Фӕлладуадзӕн бонтӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц, уӕлдай ӕнкъард та сыл кӕнынц скъоладзаутӕ. Тагъд сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕн дзурдзысты, чи кӕм баулӕфыд ӕмӕ йӕ рӕстӕг куыд арвыста. Раппӕлинаг хъуыддӕгтӕй ӕххӕст сты нӕ республикӕйы кафджыты къорд Дети гор, зӕгъгӕ. 30 адӕймагӕй абалц кодтой Сабыр фурдмӕ, бӕлвырддӕр та Тайваньмӕ. Уым сарӕзтой фестиваль, архайдтой фестиваль «Союз культуры» фӕлгӕты. Архайдтой дзы 24 бӕстӕйы минӕвары. Ансамбль «Дети гор» уыд иунӕг минӕвар Уӕрӕсейӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Чызджыты уӕнгты рог змӕлд ӕмӕ цӕхӕрцӕст лӕппуты къахдзӕфтыл кафт, репетицитӕ сӕ тӕмӕны сты. Сӕрдыгон фӕлладуадзӕн бонтӕ фӕсте аззадысты. Ацы къордӕн уӕлдай цымыдисаг рауад сӕ балц. Ӕрыгон кафджытӕ сӕ фӕндаг акодтой фӕсарӕнтӕм. Архайдтой Тайваны цы егъау аивадон фестиваль ацыд, уым. Ансамблы разамонӕг Козаты Станислав куыд зӕгъы, афтӕмӕй бацӕттӕ кодтой алыхуызон кӕфтытӕ. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ сӕхи арӕхстджынӕй равдыстой. Аластам фыццаджыдӕр нӕ ирон, зӕгъдзынӕн ӕй, суитӕ схонӕм, симдӕй байдыдтам, стӕй чызджыты кафт, иу гыццыл, стӕй рӕвдз кафт, тымбыл кафт. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, йӕ изюминкӕ та уыдис, ныцагътой калинкӕ. Ӕмӕ-иу Тайваны уарзынц, калинкӕ дӕр уарзынц, Катюша дӕр уарзынц, ӕмӕ-иу зал уайтагъд фестадысты, ӕмдзӕгъд кӕнын-иу байдыдтой. Дӕсгай номыртӕ, уазджыты къухӕмдзӕгъд ӕмӕ зӕрдӕйы хъӕлдзӕг. Дӕсгай номыртӕ, уазджыты къухӕмдзӕгъд ӕмӕ зӕрдӕйы хъӕлдзӕг ахастдзинад. Афтӕ бахъуыды кодтой къорды архайджытӕ сӕ балц. Кафынмӕ куыд сӕрӕн уыдысты, афтӕ ӕндӕр мадзӕлтты бацархайынмӕ дӕр. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой цымыдисаг экскурситӕ. Федтой ӕмӕ базыдтой, горӕт цӕмӕй хъӕздыг у, уый. Фестивалы фӕлгӕты ма архайджытӕн скодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Алы изӕр дӕр дзы уыди мастер-класс. Мах кодтам чъиритӕ ӕмӕ лывзӕ. Адӕмӕн тынг фӕцыди сӕ зӕрдӕмӕ. Уымӕй уӕлдай дӕр ма ӕвдыстам кӕфтытӕ. Уыдон дӕр нын равдыстой сӕ кӕфтытӕ. Мах сын равдыстам симд. Нӕхимӕ гӕсгӕ дзӕбӕх выступить скодтам, дзӕбӕх бафӕлвӕрдтам нӕхи. Сӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыдис, ӕвӕццӕгӕн, ирон сюитӕ. Фестивалы архайдтой 24 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ – Чехи, Словаки, Турк, Чили ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уӕрӕсейы минӕвар, ансамбль «Дети гор» иунӕг. Бахъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕйы ном. Афтӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи ӕвдисынц дунейы ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Ныридӕгӕн сын сӕ курдиатӕн аргъ чи скодта, ахӕмтӕ бирӕ ис. Фарон уыдыстӕм Италимӕ, Францийы, Эйфелевы башняйы бын кафыдыстӕм. Уый фӕстӕ уыдыстӕм, уый фӕстӕ Германимӕ, уым дӕр уыдыстӕм иу къуыри. Уый размӕ ӕвдӕсӕм аз уыдыстӕм Италимӕ, Польшӕйы. Ирон сюитӕ равдыстам хорз, дзӕбӕх ныл-иу амбӕлдысты. Ӕмдзӕгъд нын тынг кодтой, ӕмӕ сӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис. Равдыстой нын сӕ культурӕ, фенын нын кодтой сӕ бӕстытӕ, махӕн тынг фӕцыди нӕ зӕрдӕмӕ. Кафгӕ кодтам, Францийӕ Диснейленд куыд у, афтӕ сын уыди парк ӕмӕ уым кафыдыстӕм. Тайваны аивадон фестивалы кӕронбӕттӕн къордӕн саккаг кодтой статуэткӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Козаты Станиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ ахӕм зӕрдӕрухсӕй кӕй баззадысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Дарддӕр сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц репетицитӕ, радон концерттӕ ӕмӕ алыхуызон аивадон мадзӕлттӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр. Ахӕм хабӕрттӕ.